Tini diinenkera bayicho uno yitanno huurooti. Diinenkera bayicho uno yitanno huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire rosiissanno wo'naalshu huurooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke tini lamalatenni mitte higge diinenkera bayicho uno yitanno huurora shiqqanno'ne boohaarshu qixxaawonkeeti. Ayirraddu macciishshaanonke techo shoolki boohaarshu qixxaawonkenni ki'ne widira hige shiqannori odoo, halaalaancho dhagge hattono ki'ne macciishshaanonkewiichinni daggino sokka ki'ne widira higge shiqqanno. Ayirraddu macciishshaanonke tenne qixxaawo qixxeessenna qineesse haa're shiqeemmo'nehu woy qixxaawote qixxeessaanchi ani Muhabbi Huseeniho, tekinikete ogimmara Huseen Ahmediho, Ahmedihonna hattono fincote xaawi loosaasine ledo halamatenniiti. Macciishshaanonke qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Odoo Manchi beetti aana shoolu afate gidde ikkino coyi noo gede jajjabba diinete egennaammi assitino xiinxallonni buuxa dandiinoonni. Hattino manchi beetti aana afate gidde ikkino coyi giddo umiti afa woy egennate. Afa woy egenna yaa Kaaliiqi woy Allaha mooticha ikkino gedenna magansi'nannihu, hexxinannihu, yorrannihu hattono iimanna uulla kalaqinohu Shaannohunna kayisannohu, aannohunna ho'lannohu iso ikkino gede afa ikkitanna, tenne ledo amadisiisantinoti iso woy Allaha mootoonsi'nanninna magansi'nanni gede caabbishannohanna akeekannoha nabiyyicha Rasuul sallallahu alayhi wasallam afanna hattono isliminnu amma'no quraanu tajenni buuxa manchi beetti aana afate woy egennate hasiissanno shoolu coyi giddo mitte ikkitino gede jajjabba diinete egennaammi assitino xiinxallonni buuxa dandiinoonni. Layinkitino tenne aleenni yinoonnita woy Maganu mooticha ikkino gedenna hattono Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam soqqamaancho ikkino gede anfe calla sammi yaa ikkitukkinni Quraanu yaanno garinninna Rasuul sallallahu alayhi wasallam loonse loosiinsoonni garinni loosa afate woy egennate layinki kifile amaddanno gede jajjabba diinete xiinxallaano ledde xawissino. Sayikkitino, tenne aleenni yinoonnita meessa anfe calla gillete uduunnichi gede meessaneetira horonsi'ra ikkitukki wole tenne amma'nonni gobbaanni nooha tenne amma'no widira tenne amma'nonna konne meessa loonsanni loosi widira qole woshsha afate woy egennate sayikki kifile amaddanno yite jajjabba diinete xiinxallonni Quraanu tajenni ittisse buuxisiissino. Hattono afate woy egennate shoolki kifile giddo gaamantannoti manchi beetti aleenni kulloonnire afe loosannonna loosiisanno yannara dagganno qarrubbaranna musiibbara cinca manchi beetti afate woy egennate hasiissannosi shoolu coyi giddo mitte ikkitino gede buuxa dandiinoonni. Odoo tenne haa're shiqoommo'nehu ani Muhabbi Huseeniho. Aantanno diinenkera bayicho uuno yitanno huuro qixxaawo ledo keeshshitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Ayirradu macciishshaanonke macciishshitinanni heedhinoonniti diinenkera bayicho uuno yitanno huurora sa'anno boohaarshu qixxaawonkeeti. Konninni aansine halaalaancho dhagge umi gafa ki'ne widira qolle shiqinsheemmo ledonke ikke. Halaalaancho dhagge. Mittu ollii giddo halaalaancho baxille baxamannori galtenna galte hee'ranno. Su'minsano isihu Salmaani ikkanna isehu kayinni Muna yaamantanno. Mitto barra Salmaani loosu basera ledo loosanno manni ledo sumuu yaa hooge albiido koffi yiinohu minira daanno. Hakko barra Muna bashsho noosekki akatinni Salmaani isera hanqinohu gede assite la'e bashsho rosantinosekkita iso hanqissanno qaalla isi widira qolte olloltanno. Munawiinni fultanno qaalla Salmaani addinta hanqisseennasi ofollinowiinni shootti yee gonxanni kifilera mare ba'resi daallasu aana fooliishshiishe illesinni korniize la'anni Yaa Rabbi! Taaga gobbaanni hanqummoha ikkiro Abshiri yitaae galte uue yee dixa'mi'roommokka? yaanni wodanisi ledo hasaawanno. Hakkiicho hee'reenna hakkiicho hee're farri yiinowiinni shootti yee caammu usuraancho tidhanni hee'reenna bolaalete kiise giddo nooti silke woshshitu. Suutunni asse fushshe silke la''anno woyte dowwolanni noohu loosu mini sooreessaati. Salmaani wonano isi ledo coyi kawa ka'aanni fuleennasiiti dayinohuna xaano danchummate dowwolinokkiti xawo ikkite leeltusi. Silke woshshite woshshite cuffanno deerri iillita sununni asse shiima huuronni Hello, salaamu aleykum yii. Hello, ayeti Salmaan dirijjite dirijjite nibiratete kifile halaafe wole doora hasidhanno daafira konni albaanni loosootto looso rakke rikikkibe assatto gede yee Salmaani coyi'rannota mitte qaalcho nafu macciishshikki silke maccasira cufe aguri. Salmaanira coyi madate aana caamma wodhinoonnihu gede gurcho ikke leellisi. Salmaani barru barru hiittoohoro maala'lanni Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yaanni caamma fushshi're lekkasi lamenta algu aana wodhe barko irki're mitto bayicho la''anni konne coye hiitto assa hasiissannosiro wodanisi ledo hasaawanni hee'reenna wonaa hanqi dirrinosekkiti Muna gonxanni kifile waalcho cu'midhe xaano iso hanqissanno qaalla Salmaani widira qolte olloltu. Salmaanino Munawiinni fultanno qaalla cinca ho'litusita, Konni gedensaanni ledde coyishiishattaera dihasi'reemmo. Hasi'rattari hee'riha ikkiro soodo coyishiisha dandaattae. Xa daafuroommo daafira fooliishshi'ra hasi'reemmo yee alba wirri asse ise ledo coyi'rama hasiissannosikkita xawisise. Ayirraddu macciishshaanonke halaalaancho dhagge layinki gafa dagganno lamalara haa'ne shinqeemmo'ne. Konni aansine ki'newiinni daggino sokka ki'ne widira qolle sayinseemmona ledonke ikke. Macciishshaanonkewiinni daggino sokka. Umi sokka sokkinonketi umi sokka iillitinonkehu Saudi Arabiyu Riyaadinni ikkitanna sokkinonketino Afra Muhammedite. Sokkaseno Assalaamu Aleykum Worahmatullahi Wobarakaatu yitu gedensaanni qixxaawo'ne addinta hagiirsiissannote lowo rosicho sayissanni noonke. Jazaakumullahu kheyran konninni hanaffe yitinonke ninkeno rodoonke Afra tasatfokki baxxitoonke yineemmoha jazaakillahu kheyran. Layinki sokka soyinonkehu rodiinke Ahmed Kedirihu Itophiyunniiti. Sokkasino togo yitanno, Ayirraddu diinenkera bayicho uyno yitanno huurora boohaarshu qixxaawo qixxeessaano keerella heedhinoonni? Qixxaawo'ne addinta tashshi yitannote. Allahara yee baxeemmo'ne. Allahara yee baxeemmo'ne yiinonke. Rodoonke Ahmedi ninkeno Allahara yine banxeemmohe, Allaha baxohe, tasaatifokki baxxitoonke yineemmo. Sayikki sokka iillitinonkehu Suudaanete koostinniiti. Soyinonkehuno Yaasiiniiti. Rodiinke Yaasiini Assalaamu Aleykum Worahmatullahi Wobarakaatu yee haaro wosincho adhitinanni yaannonke. Hakkuyinni aanseno wo'manti diinenkera bayicho uyno yitanno huurora sa'anno qixxaawo qaalunni kulle calla agurrannita di-ikkitino yeemmohunni aleenniiti. Tashshi yitannote hee'rinoonniwa Allah agaro'ne yiinonke. Ninkeno rodoonke Yaasiini ofollinoommowiinni ka'ne anganke fanne haxonke heeshshi yine adhineemmosi. Hattono wole haaro roduuwa afittoro abbinke yineemmo rodoonke Yaasiini Jazakallahu khayran. Aantanno sokka iillitinonkehu Saude Saudi Arabiyu Jiddunniiti. Sokkinonketino Ihsaan Muhammedite. Assalaamu Aleykum Worahmatullahi Wobarakaatuh yitu gedensaanni shiima kiiro nooe yitanno. Kiiroseno Soodo fultaa wote arrishsho biqqite, kinsohu nookkiha huffite iibbite, hawarro dagguro wonawii dirrite e'ewe gattao basesera limmite. Manchono la'niro heeshshosi garira loja goomishshooti anjesi yannara. Qaaqqimmate hee're ayino jawaatiro daafura digattao gee'rimma dagguro. Yite sokkinonketa rodoonke Ihsaani Muhammedita ki'ne macciishshaanonke su'minni galaxxineemmose. Ayirraddu macciishshaanonke ayirraddu macciishshaanonke diinenkera bayicho uyino yitanno huurora sokka woy laooshshu hee'ri'nero silkete kiiro zeero honse lemoo shoyilina lamala lemiina onte settayina sette giddiidi masimarira soyaa dandiitinanni. Ayirraddu macciishshaanonke techoo boohaarshu qixxaawo konne jeeffanno. Daggaa lamalara wole boohaarshu qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'neri qixxaawote qixxeessaanchi ani Muhabbi Huseeniho tekinikete ogimmara Huseeni Ahmedihu ledo ikkineeti daggaa lamala geeshsha Allaha hoowe giddo agurreemmo'ne. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Infinite power, anything could be done. Ask Allah for His pardon. Ask Allah for His pardon. And you'll enter the garden. Before him there were none, of partners he has none. Before him there were none, of partners he has none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent and what is hidden. All the fate of creation has already been written. All the